La lluvia caía en hilos finos y fríos sobre el puerto abandonado de Itaguaí, un rincón olvidado de la costa brasileña donde los barcos oxidados se mecían como fantasmas en el agua negra. El asfalto agrietado olía a salitre podrido, a aceite derramado y a algo más profundo, el hedor metálico de la sangre seca que se pegaba a las alcantarillas. Eco avanzaba con el lomo bajo, las patas hundidas en charcos que reflejaban las luces parpadeantes de un farol roto. Su pelaje gris, moteado de barro, se adhería a la piel como una segunda capa de miseria. Una oreja, la izquierda, colgaba rota desde la base, un recuerdo de un humano que una vez la había cortado con una botella rota. La otra oreja, intacta, giraba como un radar, captando el crujido de una rata en un contenedor volcado, el gemido lejano de un barco que nunca zarparía. Eco no era un perro común. No era el héroe de cuentos con ojos brillantes y cola en alto. Era un superviviente, un mestizo de razas olvidadas, con el hocico ancho y los ojos amarillos que brillaban como monedas en la oscuridad. Su mundo no era de colores, sino de olores. Cada esquina era un mapa, cada pared un diario. Marcaba su territorio con gotas de orina que decían, aquí estuve, aquí resistí. Pero no era solo su historia. Era la de todos. Los perros de la calle compartían algo que los humanos nunca entenderían, ecos olfativos. Rastros que no se borraban con la lluvia, que se incrustaban en el cemento y en los huesos. Un perro herido dejaba un olor que otro recogía días después, una advertencia, un lamento, una promesa de venganza silenciosa. Esa noche, el aire estaba cargado de algo nuevo. Eco lo sintió antes de verlo. Un olor que cortaba la humedad como un cuchillo, botas de cuero gastado, sudor rancio, alcohol barato y algo peor. Odio. Odio puro, destilado en un hombre que caminaba tambaleándose por la avenida desierta. Lo llamaban el Patas. Nadie sabía su nombre real. Nadie quería saberlo. Era un viejo flaco, con la barba llena de costras y los ojos hundidos en cuencas moradas. Vestía una chaqueta militar rota, con parches que ya no significaban nada. En su mano derecha llevaba una botella de cachaca medio vacía. En la izquierda, nada. Pero sus botas eran armas. Eco se detuvo junto a un montón de basura. Desde allí, vio al cachorro. Era pequeño, apenas un puñado de huesos cubiertos de pelo negro y blanco. Cojeaba, con una pata trasera torcida desde nacimiento. Buscaba comida entre los restos de un restaurante cerrado. El cachorro olfateaba una caja de cartón, ajeno al peligro. Eco gruñó bajo, un sonido que no era amenaza, sino advertencia. Huye, pequeño. Huele a muerte en esas botas, pero el cachorro no entendía aún los ecos. Era demasiado joven. Demasiado inocente. El Pata se acercó. Sus pasos eran pesados, irregulares. La botella chocó contra el suelo y se rompió. El líquido ámbar se derramó como sangre diluida. El viejo maldijo, escupió, y entonces vio al cachorro. Sus labios se curvaron en una sonrisa que no era humana. Era algo peor. Era placer. Ven aquí, mierda con patas, masculló. Su voz era ronca, como si hubiera tragado arena. El cachorro levantó la cabeza. Sus ojos, grandes y negros, brillaron con confusión. Dio un paso atrás. El Patas dio uno adelante. Y entonces, la bota voló, el impacto fue seco, como un tronco partiéndose. El cachorro salió disparado, rodando por el asfalto. Un gemido agudo, casi humano, escapó de su garganta. Eco sintió el dolor como si fuera suyo. El olor a miedo inundó el aire, mezclado con el de costillas rotas. El cachorro intentó levantarse, pero la pata buena temblaba. El Patas rió. Una risa gutural, que retumbó en las paredes vacías. Otra vez, dijo, y pateó de nuevo. Esta vez, el cachorro no gritó. Solo un jadeo ahogado. Su cuerpo se convulsionó. Eco vio sangre en el hocico, en el pelaje. Vio cómo el pequeño intentaba arrastrarse, dejando un rastro rojo en el suelo. El Pata se agachó, agarró al cachorro por el pescuezo y lo levantó. Los ojos del animal estaban vidriosos. El viejo lo miró a la cara. ¿Sabes qué eres? Susurró. Eres como yo. Basura.
Pero yo al menos puedo patear, y lo lanzó contra un contenedor. El metal resonó como un gong. El cachorro quedó inmóvil, Eco no se movió. No podía. El instinto le gritaba que atacara, que hundiera los colmillos en la garganta del hombre. Pero sabía que no ganaría. El patas era grande, y llevaba un cuchillo en el cinturón. Además, Eco no era un lobo. Era un perro. Y los perros aprenden a sobrevivir, no a morir por orgullo. El viejo se limpió las manos en los pantalones, como si hubiera tocado algo sucio. Bebió un trago imaginario de la botella rota. Luego, siguió caminando, tarareando una samba desafinada. Su olor quedó atrás, pegado al asfalto como una mancha de aceite. Eco lo memorizó. Botas negras, suela gastada, olor a ron y a odio. Firma de crueldad, el cachorro respiraba. Apenas. Eco se acercó despacio, olfateando. El pequeño temblaba. Una costilla rota asomaba bajo el pelaje. Sangre en la boca. Pero vivía. Eco lamió la herida, un gesto instintivo. El sabor era salado, metálico, con un toque de leche materna que ya no existía. El cachorro gimió, intentó morder, pero no tenía fuerza. Tranquilo, pareció decir Eco con un gruñido suave. Te llevo a casa. No había casa. Solo el puente. El refugio bajo el puente de la carretera vieja, donde el agua no llegaba y el viento silbaba entre los pilares. Allí vivían los demás. La manada. No una manada de lobos, sino de supervivientes. La ciega Luma, que veía con la nariz. El cojo Tatú, con su pata de madera improvisada. La madre Luna, que había perdido a sus cachorros en una redada municipal. Todos compartían los ecos. Todos sabían de él. Patas. Eco cargó al cachorro en la boca, con cuidado. Era ligero, como un saco de plumas rotas. Caminó por callejones, evitando las luces. El olor del viejo aún flotaba, pero ahora se mezclaba con otro. Algo nuevo. 2 hombres. Sus pasos eran silenciosos, pero sus olores no. Tabaco, sudor, y algo frío. Determinación. Eco lo sintió antes de verlos. Se escondió tras un coche abandonado. Los hombres aparecieron en la esquina. Uno era alto, con una cicatriz en la cara. El otro, más bajo, llevaba una gorra calada. Miraban al Patas, que seguía caminando, ajeno. El alto sacó un cigarrillo, lo encendió. El humo se elevó como una señal. Es él, dijo el bajo. El mismo olor. Botas, el que pateó a mi perro, respondió el alto. Su voz era baja, pero Eco la oyó. Oyó el dolor en ella. El Pata siguió, canturreando. Los hombres lo siguieron. Eco sintió un escalofrío. No era miedo por el viejo. Era algo más. Una promesa. Un cambio. Llegó al puente con el cachorro. Los demás lo esperaban. Luma olfateó el aire. Huele a sangre fresca, dijo con un ladrido suave, y a él, añadió Tatú, cojeando. El Patas. Eco dejó al cachorro en el suelo. Luna se acercó, lamió la herida. El pequeño abrió los ojos. Por primera vez, miró a Eco. No con miedo. Con algo que parecía gratitud. Eco se acostó junto a él. El puente crujía con el viento. El mar rugía a lo lejos. Pero en la oscuridad, otro sonido. Un grito. Humano. Lejano, pero claro, era el Patas. Eco levantó la cabeza. El olor de los 2 hombres era más fuerte ahora. Y con él, otro olor. Miedo. Miedo humano. El cachorro gimió. Eco lo lamió de nuevo. Pero sus ojos amarillos miraban hacia la noche. Hacia el grito que se repetía, cada vez más débil. Algo había empezado, y no terminaría esa noche. El Patas avanzaba tambaleándose por la avenida que bordeaba el puerto, donde los contenedores apilados formaban murallas de hierro oxidado. La botella rota había quedado atrás, pero el alcohol aún le ardía en la garganta como brasas. Sus botas chapoteaban en charcos que reflejaban un cielo sin estrellas. El aire olía a algas podridas,
a pescado muerto y a su propio sudor rancio. En su mente, el eco del cachorro golpeado se repetía como una samba macabra, el crujido de huesos pequeños, el gemido ahogado, la risa que él mismo había soltido. Era su ritual. Su medicina. Cada patada era un clavo que sacaba de su pecho el recuerdo de una esposa que se fue, de un hijo que nunca volvió, de un trabajo en el muelle que lo escupió como un hueso masticado. 30 años atrás, había sido Joao. Joao el estibador, con manos fuertes y una risa que llenaba las tabernas. Tenía un perro entonces, un vira-lata negro llamado Sombra, que lo seguía al muelle y dormía a sus pies mientras descargaba sacos de café. Sombra olía a mar y a hogar. Pero una noche, Joao llegó borracho, pateó al perro por orinarse en el piso. Una patada. 2. Sombra no volvió a mirarlo igual. Una semana después, desapareció. Joao nunca lo buscó. El vacío que dejó se llenó de ron, y el ron trajo las botas. Las botas que ahora pateaban a cualquier cosa con 4 patas y ojos suplicantes. Esa noche, el placer era más intenso. El cachorro había sido perfecto, pequeño, indefenso, con esa mirada que recordaba a Sombra antes de la traición. Joao sintió una erección sádica al recordar el impacto. Sus manos temblaban. Necesitaba más. Siempre necesitaba más. Un callejón se abrió a su izquierda, oscuro y estrecho, oliendo a orina y a ratas. Entró sin pensar. Allí, entre basuras, vio otro perro. Más grande esta vez. Un mestizo marrón con una cicatriz en el lomo. Estaba comiendo algo, un pedazo de pollo podrido. Joao sonrió. Sus botas crujieron. Ven, bonito, susurró. El perro levantó la cabeza. Sus ojos eran oscuros, sin miedo. Solo cansancio. Joao dio un paso. El perro no huyó. Mala elección. La bota voló. El impacto fue en el costado. El perro rodó, gruñó, pero no gritó. Se levantó cojeando. Joao pateó de nuevo. Esta vez, el animal sangró por la boca. Tosió rojo. Joao rió. Pero algo era diferente. Un pinchazo en el pecho. No era placer puro. Era duda. Sacudió la cabeza. No. Es solo el ron. El perro se arrastró hacia la salida del callejón. Joao lo siguió, levantando la bota para el golpe final. Pero entonces, las sombras se movieron, 2 figuras emergieron de la oscuridad. El alto, con la cicatriz que le cruzaba la mejilla como un río seco. El bajo, con la gorra calada hasta los ojos. Joao los había visto antes, en las esquinas, fumando. Nunca les prestó atención. Ahora, sus ojos brillaban con algo que no era curiosidad. ¿Qué tenemos aquí?, dijo el alto. Su voz era calma, pero cortaba como vidrio. Joao parpadeó. El alcohol nublaba su visión. Nada que les importe. Váyanse. El bajo dio un paso. Oh, nos importa. Mucho. Ese perro era de alguien. Joao miró al animal herido. El mestizo marrón jadeaba, pero sus ojos estaban fijos en él. No con odio. Con algo peor. Reconocimiento. Joao sintió un escalofrío. Imposible. Los perros no recuerdan. El alto sacó una cuerda de su chaqueta. Gruesa, áspera. Te llamas Joao, ¿verdad? Joao el patas. El que patea por diversión. Joao retrocedió. Sus botas tropezaron con una lata. No sé de qué hablan. El bajo rió. Un sonido seco. Claro que sabes. Todos saben. Los perros saben. Antes de que Joao pudiera correr, el alto lo agarró por el cuello. Era fuerte. Más fuerte de lo que parecía. El bajo lo golpeó en el estómago. El aire salió de Joao en un jadeo. Cayó de rodillas. El suelo era frío, húmedo. Olía a su propia orina. Intentó gritar, pero una mano tapó su boca. Silencio, susurró el alto. Ahora vas a sentirlo. Lo ataron. Rápido, eficiente. Las cuerdas mordían su piel. Lo pusieron de rodillas,
luego de manos y rodillas. Como un perro. El bajo sacó un bozal improvisado, un trapo sucio y una correa vieja. Camina, ordenó el alto. Joao intentó resistir. Recibió un golpe en la nuca. El mundo giró. Gateó. Sus rodillas dolían contra el asfalto. Las piedras se clavaban. El olor a basura era insoportable. Los hombres lo guiaban por el callejón, hacia la avenida. Hacia la luz. ¿Por qué? Gimió Joao. El alto se agachó a su nivel. Porque alguien tiene que enseñar. Mi hermana tenía un perro. Lo pateaste hace un año. Lo encontramos muerto. Con las costillas rotas. Como ese de ahí. Joao miró al mestizo marrón. El perro lo observaba. Cojeando, pero vivo. Sus ojos decían, te recuerdo. Lo llevaron por la ciudad. Gateando. La gente los veía desde las ventanas. Algunos reían. Otros apartaban la mirada. Joao lloraba. Lágrimas calientes en mejillas sucias. El dolor en las rodillas era fuego. Pero peor era la vergüenza. Como un animal. Como ellos, en un parque abandonado, lo dejaron. Atado a un banco oxidado. El alto se encendió un cigarrillo. Quédate ahí. Piensa en cada patada. En cada hueso roto. Mañana volvemos. Se fueron. Joao quedó solo. El viento silbaba entre los árboles muertos. Intentó desatarse. Las cuerdas eran firmes. Sus manos sangraban. Entonces, un olor. Familiar. Pelaje mojado. Sangre. Miedo. Eco salió de las sombras. El perro gris se acercó despacio. Su oreja rota colgaba como una bandera rendida. Sus ojos amarillos brillaban. Joao se encogió. Aléjate, mierda. Eco no se alejó. Olfateó el aire. Olió el miedo de Joao. El sudor. La sangre. Y algo más. Arrepentimiento. Apenas un hilo, pero estaba ahí. Eco se sentó. A unos metros. Observando, Joao intentó patear. La cuerda lo detuvo. Cayó de lado. El impacto en el hombro fue un rayo. Gritó. Eco no se movió. Solo miró, en la mente de Joao, flashes. Sombra. El cachorro de esa noche. El mestizo marrón. Todos con los mismos ojos. Te recuerdo. Por primera vez, sintió algo que no era odio. Era culpa. Pesada como plomo, intentó dormir. El frío calaba. Los mosquitos picaban. El banco era duro. Soñó con botas. Sus botas. Pateando. Pero ahora, era él el pateado. Despertó con un sobresalto. Eco aún estaba allí. Ahora más cerca. El perro había dejado algo. Un rastro. Orina. Pero no era territorial. Era una marca. Una señal. Joao olió. Instintivamente. Y entendió. No con palabras. Con algo más primitivo. El rastro llevaba al puente. Al refugio. A la manada. Eco se levantó. Miró a Joao una última vez. Luego, desapareció en la oscuridad. Joao quedó solo. Pero no por mucho. El olor de la manada se acercaba. Ladridos lejanos. Pasos. Muchos, y entre ellos, un olor que helaba la sangre. El de los dos hombres. Volvían, pero esta vez, no estaban solos. La tormenta estalló como si el cielo se hubiera partido en dos. Un trueno retumbó sobre Itaguaí, tan fuerte que las latas oxidadas del puerto vibraron como campanas rotas. El agua cayó en cascadas furiosas, azotando el asfalto con la fuerza de 1000 botas invisibles. Eco corría al frente, el lomo empapado, el pelaje pegado al cuerpo como una armadura de barro. Detrás, la manada lo seguía en fila irregular. Luma, la ciega, guiada por el olor de Eco y el sonido de sus patas. Tatú,
cojeando con su pata de madera improvisada que chapoteaba en los charcos. Luna, la madre, con el cachorro rescatado aferrado a su lomo como una mochila viva, y otros 5 mestizos más, cada uno con su historia marcada en cicatrices y olores. El aire era un caos de sensaciones, el olor a tierra removida, a metal caliente enfriándose, a ozono quemado por los relámpagos. Cada gota era una aguja helada que perforaba la piel, pero no se detenían. La inundación subía rápido, las alcantarillas regurgitaban agua negra y basura, formando ríos que arrastraban botellas, ratas muertas y recuerdos olvidados. Eco olfateaba el camino, su hocico bajo el agua que ya le llegaba a las rodillas. Los ecos olfativos se diluían con la lluvia, pero no desaparecían del todo. Eran como hilos invisibles tejidos en el cemento. Aquí, el rastro de un cachorro ahogado el año pasado; allá, la marca de un humano que había envenenado comida. La red canina era su mapa, su historia compartida. Un relámpago iluminó el cielo, y por un instante, Eco vio el puente a lo lejos, un arco de concreto gris sobre el río crecido. Era su refugio, pero el agua rugía debajo, amenazando con llevárselo todo. Un gemido detrás. El cachorro había resbalado del lomo de Luna. El pequeño negro y blanco pataleaba en un charco que se convertía en torrente. Eco giró en seco, hundiendo las patas en el lodo. El agua lo empujaba, fría como el aliento de la muerte. Mordió el pescuezo del cachorro con delicadeza, levantándolo. El pequeño tosió, escupiendo agua salobre. Luna ladró agradecida, un sonido ronco que se perdió en el viento. Pero el obstáculo era mayor, el río había roto las barreras. Calles enteras eran lagos. Un coche abandonado flotaba como un barco hundido, su alarma aullando intermitentemente. La manada se agrupó en una esquina elevada, un montículo de escombros donde antes había una fábrica. Eco marcó el suelo con orina, un eco urgente: peligro. Agua, sube. Seguime. Luma, ciega pero con la nariz como un radar, olfateó el aire cargado de electricidad. Huele a túnel, gruñó. El túnel. Un conducto subterráneo olvidado, que conectaba el puerto con las colinas. Seco, o al menos lo había sido la última vez. Pero para llegar, tenían que cruzar la avenida principal, ahora un río furioso. Eco tomó la delantera. Saltó a un contenedor volcado, usándolo como puente improvisado. El metal resbaladizo crujió bajo su peso. Tatú lo siguió, su pata de madera golpeando hueco. Uno a uno, cruzaron. Pero Luna dudó. El cachorro en su lomo temblaba. Un trueno la hizo avanzar. El agua les llegaba al pecho ahora. Eco sintió el tirón de la corriente, como manos invisibles tratando de arrastrarlos. Olfateó, humanos arriba, en los balcones, gritando. Algunos filmaban con celulares. Otros cerraban ventanas. Nadie ayudaba. Los perros eran invisibles en la tormenta. Un rugido mayor. El río había roto un muro. Una ola de agua sucia, llena de ramas y plásticos, se acercaba. Eco ladró: corred. La manada aceleró. Luma tropezó, su mundo de olores confundido por el diluvio. Eco volvió, la empujó con el hocico. Juntos, llegaron al borde del túnel. La entrada era una boca oscura, oliendo a moho y a refugio. Entraron. Dentro, el sonido cambió. El trueno era un eco lejano. El agua goteaba del techo, pero el suelo estaba seco. Eco sacudió el pelaje, enviando gotas como lluvia interna. La manada se acomodó. Luna lamió al cachorro, que ahora dormía exhausto. Tatú rascó su pata de madera contra la pared, dejando una marca: supervivencia. Luma olfateó las paredes. Ecos antiguos aquí, murmuró. Rastros de perros pasados, generaciones de manadas que habían usado el túnel en tormentas peores. Eco patrullaba el perímetro. Su oreja intacta captaba sonidos, el goteo constante, el crujido de ratas huyendo, y algo más. Pasos humanos. Pesados, irregulares. Olor a sangre y a miedo. El patas, el viejo, irrumpió en el túnel, empapado como un trapo olvidado. Sus rodillas sangraban de gatear, las cuerdas cortadas a medias con un vidrio roto. Jadeaba, los ojos desorbitados. Vio a la manada y se congeló.
Eco se puso al frente, gruñendo bajo. Los demás se tensaron. El cachorro despertó, gimió al reconocer el olor de sus botas, Joao, porque en su mente, volvía a ser Joao, retrocedió contra la pared. El túnel era estrecho, iluminado solo por un rayo de luz que se filtraba de una grieta. No. No me hagan daño, balbuceó. Su voz era un hilo. Miró a Eco. Vio la oreja rota. Recordó vagamente un perro similar, años atrás. ¿Había sido él? El pinchazo de duda volvió, más fuerte, la manada no atacó. No aún. Luma se acercó, olfateando. Huele a cambio, dijo con un ladrido suave. Tatú cojeó adelante, su pata de madera resonando. Y a traición. Luna protegió al cachorro, Eco observaba. En la red de ecos, el rastro del viejo era confuso ahora. Odio diluido con algo nuevo. Miedo. Arrepentimiento. Joao se deslizó al suelo, las manos temblando. Los hombres, me dejaron atado. Escapé. La tormenta, me trajo aquí. Miró alrededor. Vio el refugio improvisado, huesos roídos, mantas robadas de basureros, marcas en las paredes que eran mapas olfativos. Por primera vez, vio el mundo desde abajo. A ras de suelo. Como ellos, un silencio pesado. El agua rugía fuera. Joao extendió una mano temblorosa. No para golpear. Para tocar. Eco se acercó un paso. El viejo tocó el pelaje mojado. Era cálido. Vivo. Lo siento, susurró. Lágrimas se mezclaron con la lluvia en su cara, la manada se relajó un poco. No perdón. Tolerancia temporal. Eco lamió la mano de Joao. Salada. Humana. Un puente frágil, horas pasaron. La tormenta amainó a llovizna. Eco guió a la manada más adentro del túnel, donde había un nicho seco. Compartieron un rata cazada. Joao comió migajas que le ofrecieron, con manos que ya no pateaban. Vio cómo Luma, veía, moviendo la nariz, cómo Tatú usaba su pata improvisada para cavar. Vio resiliencia. Colectiva, un sonido afuera. Pasos. 2 pares. Los hombres. El alto y el bajo. Sus olores cortaron el aire, tabaco, determinación, y ahora rabia. Está aquí. Lo huelo, gritó el alto, Joao se tensó. Eco gruñó. La manada se puso en alerta, el alto entró primero, linterna en mano. El haz cortó la oscuridad. Vio a Joao con los perros. Traición, escupió. Sacó una cadena. Gruesa, oxidada, el bajo lo siguió. Ahora empieza tu verdadera penitencia, patas. Con ellos como testigos, Joao se puso de pie, temblando. Miró a Eco. A la manada. Por primera vez, no huyó, la cadena silbó en el aire. La cadena silbó en el aire como una serpiente de hierro, pero no alcanzó su objetivo. Eco se lanzó hacia adelante, un borrón gris en la penumbra del túnel, y cerró los colmillos en el antebrazo del alto. El hombre gritó, un sonido gutural que rebotó en las paredes húmedas y se mezcló con el goteo constante del techo. La linterna rodó, girando loca, iluminando flashes de caos, rostros caninos tensos, ojos amarillos brillando, el viejo Joao encogido contra la pared con las manos levantadas como escudo. El bajo dio un paso, levantó el pie para patear a Eco, pero Tatú se interpuso, cojeando con su pata de madera, y le mordió la pantorrilla. La carne cedió con un sonido húmedo. El bajo aulló, cayó de rodillas, y la cadena se enredó en sus propias piernas. Luna gruñó desde el fondo, protegiendo al cachorro herido con su cuerpo. Luma, ciega pero letal en su precisión olfativa, avanzó guiada por el olor a sangre fresca y miedo humano. Su hocico rozó la mano del alto, que intentaba desprender a Eco. El perro no soltaba. Sentía el pulso acelerado del hombre bajo los dientes, el sabor salado de la piel, el hedor a tabaco viejo y rabia contenida. No más botas, pensó Eco en imágenes, recuerdos colectivos de patadas, de costillas rotas,
de cachorros arrastrados por alcantarillas. Joao observaba, el corazón latiéndole en la garganta. El túnel olía a ozono residual de la tormenta, a orina de la manada, a sangre nueva. Por primera vez, el olor humano no era de dominio, era de vulnerabilidad. Vio al alto golpear a Eco con el puño libre. El impacto resonó en el cráneo del perro, un tut sordo que hizo que Eco aflojara un segundo. El hombre se liberó, sangrando, y levantó la cadena de nuevo. Pero Joao se movió. No pensó. Sus piernas, aún doloridas de gatear, lo impulsaron. Agarró el brazo del alto desde atrás, torciéndolo con una fuerza que no sabía que tenía. «Basta», gritó. Su voz era ronca, quebrada por años de ron y silencio. El alto se giró, sorprendido. El bajo, aún en el suelo, maldecía entre dientes, intentando quitarse a Tatú de encima. La linterna rodaba, iluminando el rostro de Joao, sucio, barbudo, pero con ojos que ya no eran los del Patas. Eran los de un hombre que recordaba ser Joao. ¿Ahora defiendes a estas mierdas?, escupió el alto, forcejeando. Joao no respondió con palabras. Empujó al hombre contra la pared, usando su peso. El alto tropezó con la cadena enredada. Cayó. La linterna se apagó. Oscuridad absoluta, rota solo por jadeos, gruñidos y el chapoteo de agua residual. Eco soltó un ladrido corto. Orden. La manada retrocedió, formando un semicírculo. Luma olfateó el aire. Heridos. Humanos débiles. Luna lamió al cachorro, que observaba con ojos grandes. Tatú cojeó hacia Joao, rozando su pierna con el hocico. Un gesto. No gratitud. Reconocimiento. El bajo se levantó primero, rengueando. Esto no termina aquí, viejo. Su voz temblaba, pero el odio era puro. El alto se incorporó, recogiendo la cadena. Sangre goteaba de su brazo. Miró a Joao, a la manada. Te arrepentirás. Se fueron. Sus pasos resonaron en el túnel, alejándose hacia la luz gris del amanecer que se filtraba por la entrada. El olor a tabaco y rabia quedó atrás, diluyéndose con la humedad. Silencio. Solo el goteo y respiraciones pesadas. Joao se deslizó al suelo, la espalda contra la pared fría. Sus manos temblaban. Eco se acercó despacio. Olfateó la pierna del viejo, la sangre de las rodillas raspadas. Luego, se sentó frente a él. Mirada fija. ¿Por qué? Joao entendió. No con palabras, pero sí con el lenguaje de los supervivientes. Extendió la mano. Eco no retrocedió. El viejo tocó el pelaje gris, áspero y húmedo. Encontró una herida fresca en el lomo, donde el puño del alto había impactado. Limpió la sangre con la manga rota de su chaqueta. Eco se dejó. Un temblor recorrió al perro. No miedo. Confianza naciente. La manada observaba. Luma se acostó, su nariz aún alerta. Tatú rascó el suelo con la pata de madera, marcando, aliado temporal. Luna trajo al cachorro. El pequeño cojeaba, pero se acercó a Joao. Olfateó sus botas. Las mismas que lo habían pateado. El viejo se tensó. El cachorro lamió la mano extendida. Salada. Humana. Un puente. Horas después, cuando el sol se filtró por grietas, iluminando polvo danzante, los hombres, los vigilantes, no volvieron. Pero dejaron un mensaje. Atado a la entrada del túnel, un collar viejo, manchado de sangre seca. Era de un perro. El olor era familiar. El mestizo marrón del callejón. Joao lo reconoció. Lo había pateado días atrás. Ahora, el collar estaba roto, con una nota garabateada en un papel mojado. Cuídalos o mueres con ellos. Joao lo leyó en voz alta. Su voz tembló. Eco escuchó. La manada entendió. Obligación. Expiación. El viejo se puso de pie. Las piernas le dolían, pero caminó. La manada lo siguió al interior más profundo del túnel, donde había un nicho con perros heridos. No solo de la tormenta. Heridos por humanos. Por botas. Uno era un pitbull joven,
con una pata infectada, gangrenosa. Gemía. Olía a muerte inminente. Otro, una hembra pequeña, con el vientre abierto por un cuchillo. Sangraba lento. Joao se arrodilló. Sus manos, callosas de años en el muelle, temblaron al tocar la herida. No sé, murmuró. Eco empujó con el hocico un trapo limpio, robado de un basurero. Joao lo entendió. Limpió la herida de la hembra. El olor a podredumbre era nauseabundo, pero persistió. Usó agua de un charco filtrado, vendó con tiras de su propia camisa. La perra lo miró. Ojos vidriosos. Confianza frágil, el pitbull era peor. La pata hinchada, pus amarillo. Joao recordó a Sombra, su perro perdido. Como había ignorado una herida similar. Sacudió la cabeza. Con un vidrio roto, el mismo que cortó sus cuerdas, amputó lo necesario. Rápido. El perro aulló, pero Luma lamió su hocico, calmándolo. Joao cauterizó con un encendedor encontrado. Olor a carne quemada llenó el túnel. Lágrimas rodaron por sus mejillas. No de dolor. De memoria, Eco observaba. Debatiendo. Instinto vs curiosidad. El humano olía diferente ahora. No a odio. A esfuerzo. A sudor limpio. A cambio, días se convirtieron en rutina forzada. Joao cuidaba. Alimentaba con restos que la manada traía. Limpiaba heridas. Hablaba. No a los humanos. A los perros. Este se llama Brutus, dijo al pitbull, vendando la pata amputada. Tú eres valiente, a la hembra. La manada escuchaba. Eco respondía, con gruñidos suaves, acercándose cada vez más. Una noche, el moribundo, un perro viejo, víctima pasada de Joao, con cicatrices que coincidían con patrones de botas, rechazó la comida. Joao la ofreció, un pedazo de pescado fresco, robado por Tatú. El perro giró la cabeza. Ojos acusadores. Joao recordó. Flashback, años atrás, el mismo perro, más joven, pateado hasta sangrar. Ahora, moría, Joao lloró. Lágrimas calientes. Tomó al perro en brazos. Pesado, pero lo cargó. Lo acostó en un nido de cartones. Perdóname, susurró. Recordó a Sombra. A su hijo. A sí mismo. Con ternura inesperada, alimentó al perro a la fuerza. Mordisco a mordisco. El animal tragó. Una vez. 2. Luego, lamió la mano de Joao. Eco se acercó. Por primera vez, apoyó la cabeza en la rodilla del viejo. Calor compartido. Conexión, la manada aceptó. Temporalmente. Eco dejó un rastro, orina en las botas de Joao. Marca de alianza, pero en la oscuridad, un olor familiar regresó. No los vigilantes. Algo peor. Humano. Conocido. El olor de un niño que Joao había abandonado. Su hijo, un silbido lejano. Pasos. Y una voz, padre. Joao se tensó. Eco gruñó, el pasado no perdonaba fácil. El silbido se deslizó por el túnel como una navaja oxidada, cortando el aire húmedo y cargado de olores a sangre seca, orina fresca y pescado podrido. Joao se levantó de golpe, el corazón golpeándole las costillas como un tambor roto. Eco ya estaba en pie, el lomo erizado, la oreja intacta girando hacia la entrada. La manada se tensó en un instante. Luma olfateó el viento con la precisión de un radar ciego. Tatú cojeó hacia adelante, su pata de madera resonando hueco contra el concreto. Luna cubrió al cachorro con el cuerpo, un gruñido bajo vibrando en su garganta. El pitbull Brutus, con la pata amputada vendada por las manos temblorosas de Joao, levantó la cabeza y mostró los colmillos. Valiente, la hembra de vientre cocido, se arrastró hasta Eco, lamiendo el aire como si probara el peligro. El olor llegó antes que la voz. Tabaco barato, sudor rancio, y algo más profundo, resentimiento fermentado durante años, como vino agrio en una botella rota. Joao lo reconoció al instante. Era el olor de su sangre. De su abandono.
Su hijo. Marcos. El niño que había dejado con una madre enferma y una promesa vacía de volver. El niño que ahora era hombre, y que olía a venganza. Padre, repitió la voz, más cerca. Un eco distorsionado, como si el túnel lo deformara. Joao dio un paso atrás. Sus botas, las mismas que habían pateado, que ahora estaban marcadas con la orina de Eco como sello de alianza, chapotearon en un charco residual. El túnel estaba más seco tras la tormenta, pero el agua goteaba del techo en ritmos irregulares, como latidos ansiosos. La luz del atardecer se filtraba por grietas, pintando sombras alargadas que bailaban como fantasmas. Eco avanzó primero. Su hocico bajo, captando capas, el olor humano nuevo se mezclaba con los de los vigilantes. El alto y el bajo. Estaban juntos. Una alianza forjada en el odio compartido. Pero había algo peor. Un hedor químico. Dulzón, irritante. Como el de la fábrica abandonada al norte, donde los humanos vertían residuos que quemaban la nariz y enloquecían los instintos. Eco lo había olfateado antes, en cachorros que se atacaban entre sí, en olores que se torcían como espejos rotos. La manada se agrupó. Los ecos olfativos, esa red invisible de memorias compartidas, comenzaron a fallar. Luma sacudió la cabeza. Huele mal. Distorsionado, gruñó. Tatú olfateó la pared donde había marcado días atrás. Su propio rastro parecía extraño, como si perteneciera a otro perro. El virus callejero, no una enfermedad común, sino contaminación química de los desechos industriales, se filtraba en el aire, en el agua estancada, en las ratas que comían basura tóxica. Alteraba los olores. Rompía la red. Hacía que aliados olieran a enemigos. Un cachorro joven, uno de los rescatados, gruñó a Brutus. El pitbull respondió con un snap. Sangre salpicó el suelo. Eco ladró Sarp, un mandato. Pero el caos crecía. Valiente se giró hacia Luna, confusa. ¿Quién eres?, pareció decir su postura. La red se quebraba. Memorias colectivas se torcían, un rastro de comida se convertía en amenaza, un eco de refugio, en trampa. Joao vio el horror. Para, gritó. Intentó separar a dos perros que se enzarzaban. Recibió un mordisco en la mano. Dolor agudo, caliente. Sangre suya mezclada con la de ellos. Eco sintió el pánico. La manada era su familia, su historia. Sin la red, eran solo animales solitarios, vulnerables a botas, a cadenas, a venenos. El viejo corrió hacia la entrada. Los hombres emergieron. Marcos al frente, alto, flaco como Joao en su juventud, pero con ojos duros, cicatrices en los brazos de trabajos precarios. Llevaba una lata en la mano. Aerosol. El químico. Lo rociaba en el aire, riendo. Mirad cómo se vuelven locos. Como tú me volviste, padre, los vigilantes detrás. El alto con el brazo vendado, el bajo rengueando. Te dijimos que cuidaras. No que te unieras a la basura. Eco cargó. Usando su oreja rota como antena. No para oler, eso fallaba, sino para escuchar. Sonidos sutiles, el latido acelerado de Marcos, el roce de la lata, el crujido de botas. Eco saltó, derribando a Marcos. La lata rodó, esparciendo niebla tóxica. Olor quemaba la nariz, distorsionaba todo. Perros tosían, se revolcaban, obstáculo intenso, la manada al borde del colapso. Un perro grande atacó a Luma. Ella, ciega, se defendió por instinto, pero confundida. Sangre. Gritos caninos. Joao intentó intervenir, recibió patadas de los vigilantes. Cayó, viendo estrellas. Eco rodó con Marcos. El hombre sacó un cuchillo. Muere, Chucho. Eco esquivó, usando sonidos, el eco del túnel amplificaba pisadas. Giró, mordió la muñeca. El cuchillo cayó. Pero el químico afectaba a Eco también. Olores se mezclaban. Marcos olía a Joao joven, a sombra, a traición, triunfo inesperado. Eco usó la oreja rota. Captó vibraciones, el goteo del techo en patrones. Usó eso como guía.
Ladró en ritmos específicos, como un código Morse canino. La manada, instintivamente, respondió a sonidos puros, no olores. Luma se orientó por ecos acústicos. Tatú golpeó con la pata de madera, un tut rítmico. Luna protegió cachorros con aullidos armónicos. Joao se levantó. Sangrando, pero vio. Eco, usa el sonido, gritó. El viejo entendió. Corrió, agarró la lata rodante. La aplastó con la bota. El químico se derramó inofensivo, la manada se reagrupó. Sonidos restauraron orden. Gruñidos sincronizados. Eco lideró, ladridos que decían unidad. Red no rota. Perros se calmaron. Atacaron unidos, Marcos retrocedió. Eres mi padre, me abandonaste. Lágrimas en sus ojos. Pero odio puro, Joao enfrentó. Sí. Te pateé como a ellos. Con palabras. Con ausencia. Extendió mano herida. Pero miro a Eco. Cambia, desarrollo sorprendente, Marcos reveló. Era él quien ayudaba a los vigilantes. Por venganza. Pero al ver la manada unida por sonidos, dudó. El químico afectaba a humanos también, alucinaciones leves, Eco restauró. Usando oreja como antena, dio ataques precisos. Mordieron piernas, no mataron. Vigilantes huyeron. Marcos quedó, Joao abrazó a su hijo. Olor a familia rota. Quédate. Ayuda, Marcos miró a Eco. El perro se acercó. Lamió la mano del hombre. Aceptación tentativa, la red se restauraba lento. Olores volvían limpios. Joao ayudó, ganando confianza plena. La manada compartió comida. Eco marcó a Marcos, orina ligera. Alianza, pero en la oscuridad, un olor nuevo. Familiar. El de un humano que una vez ayudó a Joao a ser cruel. Un capataz del muelle. Venía, Marcos palideció. Él me crió después de ti. Me enseñó a odiar, Eco gruñó. La red vibraba advertencia, el verdadero peligro se acercaba. El olor del capataz llegó antes que sus pasos, una mezcla espesa de aceite de motor viejo, tabaco de liar y sudor de años en el muelle, el mismo hedor que impregnaba los recuerdos de Joao cuando descargaba sacos bajo un sol que quemaba la piel. Eco lo captó desde el fondo del túnel, donde la manada descansaba en un semicírculo de cartones y trapos robados. La oreja rota del perro vibró como una antena defectuosa, el sonido de botas pesadas, no las de Joao, sino más firmes, más seguras, resonaba en el concreto húmedo. La red olfativa, apenas restaurada tras el caos químico, se tensó como un cable a punto de romperse. Luma levantó la cabeza ciega, olfateando con precisión quirúrgica. Huele a muelle. A cadenas. A humano que patea por poder, gruñó. Tatú cogió un paso adelante, la pata de madera golpeando hueco, un tambor de guerra improvisado. Luna cubrió al cachorro con el cuerpo, sus ubres aún hinchadas de leche fantasma por los hijos que nunca volvió a ver. Joao se puso de pie de un salto. El corazón le martilleaba el pecho como un martillo en yunque. Marcos, su hijo, palideció junto a él. El joven, flaco, con cicatrices en los brazos de trabajos precarios en el puerto, retrocedió hasta la pared. Es él. Don Armando. El que me crió después de que tú desaparecieras. Su voz era un hilo roto, cargado de años de resentimiento y miedo. Joao recordó, Armando, el capataz del muelle, con manos como garfios y una risa que retumbaba como grúas. El hombre que le había dado ron cuando su esposa murió, que le había enseñado a endurecerse, pateando perros para desahogarse. El que había recogido a Marcos de las calles y lo había moldeado en un eco de sí mismo. Eco avanzó, el lomo bajo, los ojos amarillos fijos en la entrada del túnel. El aire se cargó de tensión, olor a ozono residual, a sangre seca de las peleas anteriores, a orina fresca que marcaba territorio. La manada se agrupó instintivamente. Brutus, el pitbull con la pata amputada, se arrastró al frente, vendaje sucio pero colmillos listos. Valiente lamió la herida de su vientre, preparándose. El cachorro gimió,
pero Luna lo silenció con un lametón. Armando entró como un rey en su dominio. Alto, ancho de hombros, con una camisa a cuadros manchada de grasa y un cinturón grueso donde colgaba un cuchillo de desollar pescado. Su barba gris estaba recortada, los ojos pequeños y fríos como el acero de las grúas. Detrás, los vigilantes, el alto con el brazo aún vendado, el bajo rengueando pero con una cadena nueva en la mano. Marcos se encogió. Don Armando, yo, lo traje aquí. Para que viera, el capataz rió. Un sonido gutural que llenó el túnel. Buen chico, Marcos. Sabía que mi educación no se había perdido. Miró a Joao. Mira al patas. Reformado. Con su jauría de mierda. Sus botas, negras, brillantes, con suela reforzada, pisaron un charco, salpicando. Eco gruñó bajo, un sonido que vibró en el pecho de todos. Joao dio un paso. Armando. Esto termina. Márchate, el capataz escupió al suelo. ¿Termina? Tú empezaste, Joao. Pateando perros para olvidar a tu mujer muerta. Yo solo te di el empujón. Sacó el cuchillo. La hoja brilló bajo la luz filtrada. Y ahora este bastardo tuyo me trae aquí para, ¿qué, venganza? No. Para limpiar. Estos animales contaminan el puerto. Enloquecen a los trabajadores con sus ladridos. Y tú eres el peor. Obstáculo intenso. Armando avanzó hacia Eco. El perro líder se tensó, oreja rota palpitando. Marcos dudó, atrapado entre padre y padre adoptivo. Don Armando, él, cambió. Pero el capataz lo empujó. Cállate, chico. Aprende, Armando pateó. La bota voló hacia Eco. El perro esquivó por instinto, rodando en el suelo húmedo. El impacto resonó contra la pared. Eco contraatacó, mordiendo la pantorrilla. Carne cedió, sangre caliente salpicó. Armando aulló, apuñaló hacia abajo. La hoja rozó el lomo de Eco, abriendo una herida superficial. Dolor ardiente. Olor a hierro fresco, la manada cargó. Tatú golpeó con la pata de madera la rodilla del bajo. Crujido. El vigilante cayó. Luma, ciega, usó sonidos, ladridos secos para desorientar al alto. Luna protegió cachorros. Brutus mordió el brazo del cuchillo. Pero Armando era fuerte. Sacudió al pitbull, lo lanzó contra la pared. Tut sordo, Joao vio rojo. Recordó, su propio perro sombra, pateado por el bajo influencia de Armando. Su hijo Marcos, moldeado en odio. Eco sangrando. Algo se rompió dentro. Cargó. No con puños de borracho. Con rabia limpia. Agarró el brazo de Armando. Basta. Forcejeó. El cuchillo voló. Joao recibió un codazo en la cara. Sangre en la boca. Sabor metálico. Pero no soltó. Tú me hiciste esto. Me diste el ron. Me dijiste que los débiles merecen patadas. Armando rió. Y acerté. Mira a tu hijo. Él pateó perros conmigo. Para endurecerse. Como tú, Marcos palideció. Lágrimas. Es verdad, padre. Pero vi a Eco. Vi cómo lidera. Sin odio, traición, Marcos se movió. Intentó agarrar a Eco por detrás. Para proteger a Armando. O para venganza final. El joven sacó un trozo de cadena. Lo siento, pero él es mi familia real. Eco giró. Vio la traición. Dolor en los ojos. Pero Joao actuó. Se interpuso. La cadena silbó. Impactó en su hombro. Hueso crujió. Dolor blanco. Joao cayó de rodillas. No, Marcos. Triunfo inesperado, Joao protegió a Eco. El perro, herido, lamió la cara del viejo. Calor. Confianza. La manada, inspirada, atacó unida. Luma mordió la mano de Marcos. No profundo.
Advertencia. Tatú derribó al bajo. Brutus, cojeando, cerró colmillos en la bota de Armando. Armando pateó. Pero Joao, desde el suelo, agarró su pierna. Tiró. El capataz cayó. El cuchillo rodó cerca de Eco. El perro lo ignoró. En cambio, se paró sobre Joao. Protegiendo, Marcos dudó. Vio a su padre sangrando por un perro. Padre, Joao jadeó. Te pateé, con ausencia. Como él me enseñó. Pero Eco, me enseñó redención. Sacrificio, emoción, Joao lloró. Lágrimas calientes. Abrazó a Eco. El perro gimió, herida sangrando. Manada rodeó. Marco soltó la cadena. Cayó de rodillas. Lo siento, Armando intentó levantarse. Vigilantes huyeron, abandonándolo. El capataz maldijo. Pero solo. Joao se levantó, hombro dislocado. Vete. O la manada termina esto. Armando retrocedió. Olor a miedo ahora. Se fue, cojeando. Joao colapsó. Herida profunda en el hombro. Sangre empapaba. Eco lamió. Calor de lengua. Manada lamió heridas colectivas. Marco se acercó. Vendó a su padre con tiras de camisa. Quédate. Ayuda, redención a través de sacrificio. Joao sonrió débil. Como Eco me salvó, Manada aceptó a Marcos. Tentativo. Eco marcó su bota, pero Eco, herido, olió algo. Secreto olfativo, toxinas en el aire. Peligro mayor para la ciudad. Contaminación planeada, Eco ladró débil. Señal. Huyó al exterior, cojeando. Joao gritó, Eco. El perro desapareció en la noche. Con un secreto que podía salvar o condenar. Eco cojeaba por las calles inundadas de luna, la sangre goteando de su lomo como gotas de tinta negra sobre el asfalto roto. Cada paso era un latido de fuego, la herida del cuchillo de Armando ardía como si aún estuviera clavado, pero el instinto lo empujaba hacia adelante. El aire nocturno olía a salitre del puerto, a humo de parrillas lejanas y a algo más profundo, más antiguo, un susurro químico que se filtraba desde las alcantarillas, un hedor dulzón y metálico que no pertenecía al mar ni a la basura humana. Era el mismo que había distorsionado la red días atrás, pero ahora más concentrado, como si la ciudad entera respirara veneno. Detrás, el túnel quedaba en silencio. Joao gritaba su nombre, la voz quebrada por el dolor del hombro dislocado, pero Eco no podía volver. No aún. El secreto olfativo que había captado en la sangre de Armando, un rastro marcado en la suela de sus botas, era una advertencia ancestral. Los perros muertos hablaban. No con palabras, sino con ecos que se incrustaban en el cemento, en los huesos roídos, en las paredes húmedas. Eco accedió a ellos cerrando los ojos mientras corría, fantasmas olfativos que surgían como vientos fríos, llevando memorias de generaciones pasadas. Primero vino el eco de un labrador negro, muerto en los años 80 por beber agua contaminada de la fábrica. Su rastro era un lamento, los humanos vierten muerte líquida. Enloquece. Mata lento. Luego, una mestiza blanca con una oreja rota como la de Eco, de los 90, el capataz planea. Siempre planea. Para limpiar el puerto de plagas. Y más atrás, un cachorro de los 70, aplastado bajo una grúa, ciclo. Crueldad humana por miedo a lo débil. Los susurros se superponían, formando un mapa invisible. La contaminación no era accidental. Armando, con sus contactos en el muelle, había orquestado un vertido masivo para la noche siguiente. Veneno en las tuberías, en los charcos donde bebían los perros, en la comida tirada. Para limpiar la ciudad de animales callejeros. Y Joao era el cebo, su presencia con la manada atraería a más perros, concentrándolos para el golpe final. Eco jadeaba. El dolor lo mareaba, visiones borrosas, el túnel, Joao vendado por Marcos, la manada lamiendo heridas colectivas. Pero siguió. Usando la oreja rota como antena para sonidos sutiles, el chapoteo de sus patas, el rumor lejano de camiones en el puerto, el silbido de ratas huyendo de algo peor. Llegó a un cruce de alcantarillas, donde el hedor era insoportable.
Se agachó, olfateó una rejilla. Abajo, el líquido verde brillaba bajo la luna. Tocó con la lengua. Amargo. Quemaba. Escupió, pero el sabor quedó. Muerte, la manada estaba dividida. Eco lo sentía en la red, ahora amplificada por los ecos ancestrales. Algunos perros, como Tatú, querían perdonar a Joao por su sacrificio. Protegió al líder. Huele a cambio real, había marcado en el túnel. Pero otros, liderados por un mestizo nuevo llamado Sombra, irónicamente, con pelaje negro como el perro perdido de Joao, gruñían desconfianza. Humano. Siempre traición. Su sangre lleva el ciclo. Luma, la ciega, mediaba con olores calmantes, lavanda robada de un jardín, mezclada con su orina. Luna protegía cachorros, pero dudaba, el viejo cura heridas, pero ¿romperá el ciclo? Eco necesitaba aliados. No solo caninos. Humanos marginados. Los que vivían a ras de suelo, como ellos. Giró hacia el basurero municipal, un laberinto de montanas de basura donde olía a podredumbre fermentada, a plásticos quemados y a esperanza rota. Allí, una comunidad de indigentes, viejos como Joao había sido, niños huérfanos, mujeres con ojos cansados. Liderados por una anciana llamada Dona Rosa, que alimentaba perros con restos de su propia comida, Eco entró cojeando. Los humanos se tensaron. Un niño gritó. Pero Dona Rosa levantó la mano. Es el gris de la oreja rota. El que salvó al cachorro en la tormenta. Olfateó el aire, años en la calle le habían dado un hocico casi canino. Sangra. Y trae advertencia, Eco se acercó a ella. Dejó caer ante sus pies un trozo de tela robada de las botas de Armando, impregnada del secreto químico. Dona Rosa lo tocó. Frunció el ceño. Veneno. Como el que mató a mi Neto el año pasado. Neto, su perro, Eco ladró. Ritmos específicos. Usando sonidos como en la pelea química. El niño entendió primero, dice peligro. Mañana. Agua. Comida. La red humana se activó. Dona Rosa reunió a su gente, botellas para muestras, linternas robadas, palos como armas, obstáculo intenso. Eco guió al grupo de vuelta al túnel. Pero en el camino, Sombra y su facción los interceptaron. Gruñidos. Traes humanos. Traición. Pelea. Colmillos. Eco, herido, luchó. Mordió oreja de Sombra. Sangre. Pero no mató. Ladró ancestral, eco del labrador muerto. Ciclo rompe con alianza, no aislamiento, la manada dudó. Tatú cojeó al lado de Eco. Líder sangra por nosotros. Escuchad. Luma olfateó a Dona Rosa. Huele a comida compartida. No botas, Joao, vendado por Marcos, vio llegar al grupo. Ojos húmedos. Eco, volviste. El perro lamió su mano. Calor. Joao entendió el mapa olfativo, marcó en el suelo con sangre suya el plan de Armando, desarrollo sorprendente, Marcos reveló más. Don Armando me crió, sí. Pero yo vi los barriles. En el muelle. Etiquetados, limpieza. Para mañana al amanecer. Lágrimas. Quería venganza contra ti, padre. Pero vi cómo protegiste a Eco. Rompiste el ciclo conmigo, alianza, humanos marginados y manada unida. Dona Rosa trajo redes para bloquear tuberías. Niños con silbatos para alertas. Perros con narices para rastrear, triunfo, bloquearon el vertido parcial. Eco guió a un equipo al muelle. Olores ancestrales mostraban caminos ocultos. Encontraron barriles. Joao enfrentó a Armando por radio robada, termina. O la ciudad sabe, Armando rió. Pero duda. Vigilantes abandonados, manada unida. Perdón ganado. Joao abrazó a Eco. Rompes el ciclo, pero cliffhanger, Eco olió explosión. Armando planeaba detonar el resto. Para culpar a perros enloquecidos, Eco ladró. Corrió al muelle.
Joao y Marcos detrás, la noche rugía. Peligro mayor. El muelle olía a sal quemada, a aceite diésel y a muerte inminente. La luna, hinchada y amarilla, colgaba sobre los contenedores como un ojo acusador. Eco corría al frente, cojeando pero implacable, la herida del lomo reabierta y sangrando en hilos calientes que marcaban el asfalto como una firma de urgencia. Detrás, Joao y Marcos jadeaban, el viejo con el hombro dislocado envuelto en trapos sucios, el hijo con los ojos hinchados por lágrimas que no caían. La manada lo seguía en oleadas, Tatú con su pata de madera resonando como un tambor de guerra, Luma guiada por el olor colectivo, Luna cargando al cachorro original, ahora con un nombre, Pequeno, en el lomo, Brutus saltando en 3 patas, Vendaje empapado, Valiente y Sombra flanqueando, reconciliados en la urgencia. Dona Rosa y sus marginados cerraban la retaguardia, niños con silbatos, mujeres con palos, viejos con botellas llenas de agua para contrarrestar el químico. Eco olfateaba el aire cargado de ozono y peligro. Los ecos ancestrales susurraban más fuerte que nunca, fantasmas de perros muertos guiando con vientos fríos que erizaban el pelaje. Barriles al final del muelle 7. Temporizador. Explosión al amanecer. El hedor químico era un muro, dulzón, corrosivo, quemando las fosas nasales. Eco tosió, pero siguió. Usando la oreja rota como antena sonora, el tic-tac lejano de un reloj mecánico, el rumor de olas contra pilotes, el crujido de metal bajo tensión, llegaron al muelle 7. Contenedores apilados formaban un laberinto oxidado. Armando estaba allí, solo. Los vigilantes habían huido, su olor se desvanecía hacia la ciudad. El capataz sudaba, manipulando cables en una pila de barriles conectados a un dispositivo casero, bidones de veneno unidos a explosivos robados de una obra. Su risa era nerviosa. Llegáis tarde, bastardos. Esto limpiará el puerto de una vez. Perros, indigentes, traidores, todo. Joao dio un paso. Armando. Para. Esto no es limpieza. Es asesinato. El capataz giró. Cuchillo en mano. ¿Tú me hablas de asesinato? Tú que pateaste a tu propio hijo con ausencia. Que mataste el alma de Sombra. Marcos se tensó. Él cambió. Protegió a Eco. Yo lo vi, obstáculo intenso. Armando activó el temporizador. Luces rojas parpadearon. 15 minutos, 15 minutos. ¡Boom! Y la culpa caerá en los perros enloquecidos por el químico. La ciudad los exterminará. Eco cargó. Armando pateó. La bota impactó en el pecho del perro. Aire expulsado. Eco rodó, pero se levantó. La manada atacó. Tatú golpeó la rodilla del capataz con la pata de madera. Crujido. Armando cayó de rodillas. Luma mordió el cable principal. Chispa. Pero no cortó. Sombra y Brutus flanquearon, colmillos listos. Joao y Marcos corrieron a los barriles. Dona Rosa gritó órdenes, niños, silbatos, bloqueen las salidas. Marginados rodearon. Pero traición interna, uno de los viejos, aterrorizado, intentó huir. Tropezó con un cable. El temporizador aceleró. 00, 10, 00, clímax emocional. Joao enfrentó a Armando. Puños. Me diste el ron. Me dijiste que el dolor se patea. Pero Eco me enseñó que se cura. Golpe. Armando sangró nariz. Eco saltó al dispositivo. Olfateó. Ecos ancestrales guiaron. Muerde el rojo. Colmillos cerraron en el cable principal. Chispa. Dolor eléctrico. Eco aulló, pero sostuvo. Temporizador paró en 00, 08, 47, pero no todo. Armando sacó pistola. Disparó al aire. Atrás. Apuntó a Eco, triunfo inesperado. Pequeno, el cachorro salvado al inicio, crecido en resiliencia, saltó desde el lomo de Luna. Mordió la mano de Armando. Pistola cayó. El capataz gritó. Manada lo derribó. No mató. Ató con cuerdas de Dona Rosa. Joao abrazó a Pequeno. Lágrimas. Creíste en mí desde el principio. Eco colapsó.
Heridas demasiado. Sangre en el suelo, Marcos vendó. Aguanta, líder, explosión química, un barril roto liberó toxinas. Niebla verde. Todos tosieron. Ojos ardían, Eco inhaló más. Visión borrosa. Colapsó, Joao gritó, Eco. Manada rodeó. Lamió. Calor colectivo, toxinas se extendían. Eco convulsionó. Ojos amarillos vidriosos, el líder caía. La red temblaba. La niebla verde se arrastraba por el muelle como un fantasma venenoso, enroscándose en las patas de los contenedores y lamiendo el asfalto con lenguas químicas que quemaban el aire. Eco yacía inmóvil en el suelo frío, el pecho subiendo y bajando en jadeos irregulares, cada inhalación un fuego que le raspaba los pulmones. La sangre de su lomo se mezclaba con el veneno derramado, formando charcos iridiscentes que reflejaban la luna como ojos muertos. Sus ojos amarillos, antes brillantes como monedas calientes, se vidriaban lentamente, el mundo se desdibujaba en tonos grises y verdes, los olores se apagaban uno a uno, el salitre del mar, el sudor de Joao, el calor de la manada. Solo quedaba el dulzor corrosivo del químico, un sabor que le recordaba el agua envenenada de los ecos ancestrales. Joao se arrodilló junto a él, las manos temblando sobre el pelaje gris empapado. Eco, no. Aguanta, amigo. Su voz era un sollozo roto, las lágrimas cortando surcos en la suciedad de su rostro. Marcos se agachó al otro lado, presionando trapos contra la herida, pero el veneno ya corría por las venas del perro como ácido. La manada formaba un círculo protector, Tatú cojeando en guardia, la pata de madera manchada de verde, Luma olfateando el aire con la nariz arrugada, ciega pero sintiendo la muerte acercarse, Luna lamiendo el hocico de Eco con desesperación materna, Brutus y Valiente gruñendo al vacío, listos para morder al destino mismo. Pequeno, el cachorro que Eco había salvado al principio, se metió entre las patas de Joao y lamió la oreja rota del líder, un gesto infantil que rompía el corazón. Eco sentía el final. No con miedo, sino con una claridad fría. Los ecos ancestrales se intensificaban, no como susurros ahora, sino como un coro ensordecedor. El labrador negro de los 80 apareció en su mente olfativa, transmite. La red vive en ti. La mestiza de los 90, no muera solo. Comparte. Generaciones de perros callejeros, pateados, envenenados, ahogados, le hablaban a través de rastros que solo él podía oler en su agonía. Su cuerpo convulsionaba, espuma verde salía de su hocico. Pero usó el dolor. Marcó el suelo con orina final, sangre y veneno, un mapa urgente. Barriles restantes. Tuberías principales. Antídoto en la fábrica abandonada, carbón activado, agua limpia. Joao entendió a medias. Olió el rastro, instintivamente ahora, después de semanas con la manada. El mapa nos guía. Marcos asintió, ojos rojos. Dona Rosa, desde el fondo, gritó, niños, linternas, seguimos al gris. Obstáculo, muerte inminente. Eco temblaba, el corazón latiendo lento, como un tambor que se apaga. Visiones borrosas, el túnel, el puente, la tormenta. Joao protegiéndolo. El cachorro cojeando hacia la seguridad. Todo valía la pena, pero el cuerpo fallaba. Los pulmones ardían, las patas se entumecían. La red temblaba, sin líder, se rompería. Perros confundidos, humanos divididos, la manada lamió. Calor colectivo. Luma presionó su nariz ciega contra la de Eco. Te veo, líder. Transmite. Tatú golpeó el suelo con la pata de madera, ritmo para mantener el pulso. Luna aulló bajo, una nana que vibraba en el pecho de Eco. Pequeno se acurrucó en su cuello, calor pequeño contra el frío que subía. Eco reunió fuerza. Última transmisión. Orinó de nuevo, débil, pero precisa, fábrica norte. Puerta rota. Carbón en sacos. Agua de pozo. Los ecos ancestrales amplificaron, perros muertos marcando el camino en su mente. Joao olió. Allí, antídoto. Dona Rosa organizó. Marginados cargaron a Eco en una manta improvisada. Pesado, pero lo levantaron. Corrieron. Muelle a fábrica, calles oscuras,
charcos tóxicos, sirenas lejanas de policía alertada por la explosión parcial. Armando, atado, maldecía desde un contenedor, llegaron a la fábrica abandonada. Puerta rota, como Eco marcó. Adentro, oscuridad, olor a óxido y carbón. Niños con linternas iluminaron sacos. Carbón activado. Agua de un pozo interno, milagrosamente limpia, Joao actuó. Recordó primeros auxilios de su tiempo en el muelle. Mezcló carbón con agua, pasta negra. Abre la boca, Eco. El perro, semi-inconsciente, tragó por instinto. Marcos masajeó el pecho. Manada lamió hocico, estimulando, muerte inminente, Eco convulsionó fuerte. Espuma. Ojos en blanco. Corazón paró. Silencio, Joao lloró. No, respira. Presionó pecho. Ritmo. 1, 2. Manada aulló colectivo. Ecos ancestrales rugieron, lucha, triunfo, Joao arriesgó. Bebió un sorbo de la pasta, escupió en la boca de Eco. Carbón directo. Masajeó garganta. Pequeño lamió ojos. Calor, latido, débil. Luego fuerte. Eco tosió. Vomitó verde. Ojos se enfocaron. Respiró, empatía máxima, Joao abrazó al perro. Volviste. Por nosotros. Eco lamió lágrimas. Saladas. Humanas. Conexión profunda, Manada rodeó. Lamió heridas. Red restaurada, más fuerte. Ecos ancestrales callaron, satisfechos, Eco se levantó débil. Marcó fábrica, refugio nuevo, pero sequías, toxinas restantes. Armando libre Samhou. Peligro, Eco olió. Colapsó de nuevo. No muerte. Sueño curativo, Joao cargó. Hacia amanecer, la red vivía. Pero la batalla final esperaba. El amanecer se filtraba por las grietas de la fábrica abandonada como hilos de oro líquido, tiñendo el polvo danzante y los sacos de carbón con un resplandor que olía a esperanza recién nacida. Eco abrió los ojos lentamente, el mundo regresando en fragmentos sensoriales, el crujido de cartones bajo su cuerpo, el calor colectivo de la manada acurrucada a su alrededor, el sabor residual amargo del carbón en su lengua. La herida del lomo era una línea de fuego controlado, vendada con tiras de camisa de Joao y lamida hasta la limpieza por lenguas caninas. Sus patas temblaron al intentar levantarse, pero la oreja intacta giró captando sonidos sutiles, el goteo de un pozo interno, el ronquido suave de Tatú, el latido acelerado de Pequeño acurrucado en su pecho. La oreja rota palpitaba como un recordatorio, había sobrevivido. No por fuerza, sino por la red, Joao estaba sentado contra un saco, el hombro dislocado envuelto en un cabestrillo improvisado con cuerdas de dona rosa. Sus ojos, hundidos por noches sin sueño, brillaron al ver a Eco moverse. Volviste, líder, murmuró, extendiendo una mano callosa. Eco se acercó cojeando, olfateó los dedos, sudor limpio, lágrimas secas, y algo nuevo, paz. El viejo rascó detrás de la oreja intacta, un gesto que antes habría sido patada, ahora caricia. Marcos, al lado, preparaba una papilla de carbón diluido y agua del pozo. Come, Eco. Necesitas fuerza. El perro lamió, sabor terroso que curaba desde dentro, la manada se despertó en cascada. Luma olfateó el aire con su precisión ciega, huele a nuevo comienzo. A cambio. Tatú cojeó un círculo, la pata de madera resonando como un bastón de victoria. Luna lamió a Pequeño, que ahora saltaba en 3 patas estables, la cuarta curada en resiliencia. Brutus se estiró en su única pata trasera, vendaje fresco. Valiente y Sombra compartieron un hueso roído, reconciliación marcada en mordiscos suaves. Dona Rosa y sus marginados, niños con ojos brillantes, mujeres con manos expertas, distribuían restos de comida recolectada en la noche, pan duro, frutas maduras, carne de latas abiertas. El túnel y el puente eran pasado, la fábrica, con sus alas amplias y pozo limpio, era santuario. Eco se levantó del todo. Las secuelas eran claras, cojera permanente en la pata trasera, visión borrosa en un ojo por el veneno, pero la nariz funcionaba. Olió la red restaurada,
amplificada por los ecos ancestrales que ahora callaban satisfechos. Marcó las paredes con orina débil pero precisa, aquí hogar. Alianza eterna. La manada respondió, ladridos suaves, lametones, roces de hocicos. Joao y Marco se unieron, humanos integrados. El viejo habló por primera vez sin culpa, formaremos un refugio. Para perros. Para gente como nosotros. Marginados, días se convirtieron en rutina curativa. Eco patrullaba lento, guiando cachorros nuevos rescatados de calles. Enseñaba la red, cómo marcar ecos, cómo compartir olores. Joao construía con manos renovadas, puertas con rejillas para ventilación, comederos de contenedores reciclados, un área de curación con carbón siempre listo. Marcos traía suministros del puerto, robados éticamente de cargas abandonadas, redimiéndose con sudor. Dona Rosa cocinaba sopas que compartían humanos y perros, sabores mezclados, carne para colmillos, verduras para estómagos débiles, triunfo final, rompieron el ciclo. Armando fue capturado por policía alertada por anónimos de marginados. Los vigilantes confesaron. La ciudad, sensibilizada por rumores de perros héroes que salvaron el muelle, donó fondos. El santuario creció, refugio Eco, nombrado en honor al líder gris. Perros llegaban cojeando, pateados, envenenados. Curaban. Humanos marginados encontraban trabajo, cuidadores, entrenadores. Joao lideraba con Eco a su lado, paseos diarios por el puerto ahora limpio. El viejo hablaba a visitantes, pateé por dolor. Eco me enseñó a curar, emoción profunda, una noche, bajo estrellas claras, Eco se acostó en el regazo de Joao. El viejo lloró recordando Sombra. Te encontré en él. Eco lamió lágrimas. Conexión, humano y perro, red completa, innovador, la memoria colectiva evolucionó. Perros enseñaban a humanos a oler emociones, miedo en sudor, alegría en risas. Niños aprendían empatía lamiendo heridas metafóricas, Eco, con secuelas, lideraba cojeando. Pero fuerte. La manada prosperaba. Ciclo roto, crueldad convertida en protección, reflexión sensorial, asfalto ahora olía a hierba plantada en macetas, a comida compartida, a pelaje limpio. Sonidos, ladridos juguetones, risas humanas, olas pacíficas, un día, Eco olió algo lejano. Nuevo olor cruel desde el horizonte urbano, una ciudad vecina, botas frescas, Joao vio su tensión. ¿Otro ciclo? Eco ladró suave. La manada se agrupó. Listos, el santuario era hogar. Pero la red se expandía. El líder gris, con oreja rota y corazón entero, miró al horizonte, la lucha continuaba. Pero juntos.